Arrestado el tres mga ilegal conocido drug pusher desde Alina Barrio de Lunsuran, boundary del sitio Luyahan del domingo de noche. Con este mga persona, ya puede conocer como cana Ferdinand Ocleto, alias Nonoy Samurai, 35 la edad, Dorian Joseph Feliciano, alias Durian, 27 la edad, y este si Edwin Panoliera, alias Wingwing. Kanila ya pwede kuhi el Station Anti-Illegal Drug Special Operations Task Force del Police Station 5 de Divisoria. Después recibi informasyon que taase como drug den el dila kasita aliparte na lunsuran, donde manada quien tao sa droga. Asigun ko Station Commander del Police Station 5, Chief Inspector Arlan de Lumpines. Daan niya na lista del mga possible targets del tukhang, este tres mga persona. Pero antes pa man diliga el tukhang kanila, kanila ya pwede aresta antes pa man dali kanila chance cambia el trabajo. El uno aquí amo el suspect siguro del February siguro aquel hacking incident aquí na Luyahan Pasunangka, este si Aka Samurai. So yakore este para aquí na lunsuran, amo que la medianoche lang sila tasali. Ita vende la pati aquel mismo casa allá donde ta ta quedale ta como denya se. Yaman tiempo también que este si Ferdinand Ocleto, amo el sospechado ng insidente de matanza alin na lunsuran, donde ele atahya con un persona usando un samurai del febrero este lang año. Ele admiti con el krimen, pero ele niga el acusación que ele envuelto na droga prohibido. Hindi también asigun ele ta usa el droga. Ta dormi kami alla, ta tumahan kami. Dormi kami kung dumiuban nakasaw. Bigla naman sila entra ko. Nagani kami kuan nagara droga porque kanara kung namon chene man kami droga alina kuan. Nabla sila kay chene droga. Na di la posesyon, ya puede sacar el 4 paquete del algaw shabu que tiene diferentes mga grandor y mga parapernalias. Mientras tanto, un bypass operation también el ya conduce el personal del police station na Ayala del ayer aga aliparte na Purok 8 Barangay de Recodo. El resulta de la operación amo, sila ya puede arrestar con el top 2 priority drug list del Police Station 9, nombrado como si Shidimar Baudin, alias Singh 27 el edad, na su posesión, ya puede sacar el grande sachet del shabu, que tiene valor 37 mil de pesos. El semejante personaje se conduce también con el semejante operación na Zone 5 Tulungatong ayer a las 4 del tarde. Amo este si Alden Among, 25 el edad, y el día este uban, si Midski Musad, donde nandi la posesión, ya puede sacar el 12 mga paquete del Aligaw Shabu y otros pa. Este si Among, amo también el AK-5 na di la drug watch list del PNP, ali parte na Ayala. Ya amenaza el PNP, que hindi descansa el di ilalawan operate contra el mga envuelto na droga, especialmente Aura, donde prioridad del presidente Rodrigo Duterte y Chief PNP Police Director General Ronald Bato de la Rosa. Ya amenaza el PNP que hindi ya descansa el di ilalaw, man operate contra el mga envuelto de droga, especialmente ahora, ya que da prioridad del presidente Duterte y Chief PNP General Ronald Bato de la Rosa. Abierto pa man asigun también el di opisina si quiere man surrenderia. Albert Luna, Dateline Zamboanga.